Halo guys, kita mau buka satu huruf lagi. Adalah U. Di sini tulisnya siagul. Tak bisa bahasa Indonesia. Salah, tak bisa bahasa Inggris. Ini adalah bentuk burung yang saya tahu guys. Oke, tanpa basa-basi kita langsung buka. Oke guys, ini adalah bentuk yang burung. Kita buka dari mana dulu? Ini dia guys, bentuk burungnya. Tapi kok aneh, kenapa ada kakinya begini guys? Oke lah, nantikan video kita selanjutnya guys untuk buka huruf yang lain lagi. Dan terima kasih, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Yuh, mantap.